top pen asah yang malong breast meat doji pen kichuhang pon pen ang chitong dunu pot tokin matami apero kilo all India Karbi Student Union ain pen apero kilo ini nilitum all India Karbi Student Union pen nalitum perang ke tu mohan nanggachup haponang kok alam theke lapun la Karbianglong Autonomous Council alo 30 department do la anang bong pen Health and Family Welfare Department ta isiluk nilitum to de sang se pen labang so department along ke claim kedam aptha free tarlit lo la pen pinang an supply order documents tami pang room lo nilitum kachini la pen documents along ke theklong an nanglitum atheng no pen Karbi rat apan pachini ji lake lapuloje Health and Family Welfare Department along supply order an ke dipua hiti along kiche aso beha bepar ke klema tumsi kelong ke om lahaya tum beha bepar lahaya tu kiplang long aret ador kiso agari motors hem churning chikim long aret lapen beha bepa pangdang long aret ke department along crores atangka an latum kecera ayat ajoin helu beha bepa ke claim pen log le lahaya tu kaching thur kali athi nilitum along approve si tu tam lo kedam tang ningkan suri hinira ingkoi raket home 2023 aningkan Joint Director of Health and Service Health and Family Welfare Department pen administrative approval along nilitum itek ponlong ke crores supply account an ke lahai kiche aso apansi pilap lo contractor amen lake number 1 ke MS MK Pharmaceutical tipu administrative approval arni labang ke 13/2/2023 labang so arni abang ke 1 crores 50 lakhs sama tumban administrative approval tipolo lapen adun thu bang ke 25/7/2023 arni labang ke 11 lakhs sama tumban tipon thulu lapen det ke 11/7/2023 arni abang ke 75 lakhs ana tumpan bipon thulu lapen adun thu thula 26/7/2023 arni abang ke 69 lakhs ana tangka la tumpan bipon thulu lapen adun thu thula 28/3/2023 arni ke 50 lakhs on administrative approval ana tumpan bipon thulu lapen second number hini abang ke hello MSRK Traders administrative approval arni labang ke 11/7/2023 labang so arni bang ke 95 lakhs ana administrative approval alang itim pipon lo lapen adun thu thula 26/7/2023 arni void pis dame 95 lakhs alang itim pipon thulo lapen adun thu thula 28/3/2023 arni dame alang itim 90 lakhs alang itu mapi ponlu lapen number ke thomo bangke MSMK Traders administrative approval added la bangke 11/7/2023 ani alang itu mophan 95 lakhs people lo lapen adun tu 28/3/2023 ani la bangke 58 lakhs alang itu mapi ponlu lapen ke number pri tu lang la bangke MS Advanced Infotech alang itu mophan administrative approval ki pona det la bangke 28/3/2023 laswar ni bangalang litumpan 10 lakhs ana tangkap pon las do ka we file litum lang dam lu putang da ke total amount bangke 7 crores 98 lakhs ana tangkap bangke non tribal satu matela bajar long itum thua ithi long behar be pa ke claim tu phansi 7 crores 98 lakhs tangkan ke alang itum si ningkan isi yang bongalang tu pipon delu
non labang so ting liputan te karbiarat mati mithanga khay tu kopi ko son pensi rengdun unjilang mithanga long ria long lapen mithanga em do tan apita bang beha bepar nang ke klem chot atu mo pangsi mithanga anwan ron bak thula likte mithanga khay anwan jongsi kichi aso apan chipitu det likte ilitu akhai economically unsociety big po lapen kiche kebe asosi mate economically ada kong itu akhai si nangdong thipo lapen nangdong thip bomlo nonta non ki kibom health and family welfare IEM sorjorong phara ke hai alangli MAC election ki thura hutke lahai kiche aso tungke camping asai ki kempi tunde pin atumlo lapen RJ ajata heklok lepin saide ta hai tan ong te vote ke jo kalni a hemarlo mek ki jang lok ne pine akeng sanga su atung phan department isi atangka pejoilu arada su atung phan mate karbi arat aphana bang kangchir kilang it pahangjo si kechilang mema lahen lo ma khe keching hon anok be lo ma alangli bini ke ACC along iya marku kikilong lok laki karbiarat akhir jumechot amethang adonarap lapen keng sangaso award det penle alangli MAC kachiman dali Chipovong, Chironvong, Aron ke nilitum nang kroidu tekte. Nilitum asong pen. EM apan akoy ki pinangkok athe ke nilitum along approve do. Alang limitang writing pet along kiche asuwatum amen toksi supply order pinangji pu Joint Secretary Health and Family Welfare apan kipi alodo. Nasi lahai kiche asu apan ko or kipi ke alangli EM amethanga mat kuklang dak lapen alangli dai CM nangji ke jutsi nilitum All India Karbi Student Union pen adiman ke lalo je lason abang puke EM kichoji out away lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alang lipan non kikibom ang hoy pen pasunangji lapen ke Joint Secretary Joint Director Health and Service atu tat hedum kacerap tundo uklang daklo apotsi alang litum apanta suspend nangji kali lepute prapjin pen transfer po nangji nangli CM ang hoy kitu una hut ke kicok che bang pu bang pi mate rat atangka kicu pang lima tu mapan ke langding de lapen arona teng pen insai vegi pusi ning nang jet helo kado so pathat pot president ni hinda All India Karbi Student Union pen ala domhan mong sekap pen ngaju kapon ko alam hebang ke non hejong ini tum song Japon kuma secretary he pen han pon galo kasing ni pen isi ini lada ki jong pon kang tum bang gala poloje aprang si MS pharmaceutical latu la dipu alang le tumbang ke dipu hi thialong biha be par claim atu mere tum bachri dam bang mere tum penangan nani pala somen kumanma kupima bolitum ribom lo MS MK pharmaceutical part lasi nilitum wana hong ni tum kinoma mana loje pangkot jen budu dipu hi thilo alang biha be par claim bang pulo laso he masor men ei tum bachri dam lasi Health and Service no, but Health and Family Welfare Department of surgical item ke supply je phan tu odoma
apa ang sini tukar jumpa kan tu ke artinya lah tu medical line inuta claim play posisi tu ke sini dah ba experience aja nabi posisi tu sini dah alang lah tu pedi ke jor nasi asas claim bo nasi isi surgical item bang ke supply je bang kulit putak dah lah kupia son bang tak nak sini nang ji sini tu mata dah Tiga selang itu man department में registration पिदा तहाई लो मैंने सिता में registration prepare pra alang itu experience certificate do mang tangla MK a pharmaceutical tu la penjong si do call putang te koson ko pipan si experience certificate la tu man ki po a thege thek pro mo je alang itu kan pharmacy line buno pala so hin je ma jok pa chali ba abi pasin thegam lo la si la bang ke chok chipik lo la si joint director ma ta la ka dai che nang lapen ki idum ka chihon nai ni ka chithe nai IEM sojoro pa ka hai sta mela bakka ta che nang ji posine kum song ani pake chini kon lapen sodakan tenren kon lapen isi bangala lo je itu MEC election hu langdam lo nang alang letum MEC lapen ki lahai hu iga khai dum akhirap si ka hai chot lagi ni tum pudam dakji alang itu makirap kan coba alang di belakang so non EMP kilang bom lagi halo dak arat borjal arat tum ko ani cipaduk cipala karbia tum do de sang se jo parni jo dak chulong le ne khang ji pode khit ko tum kiklem ka cipaduk do pahai dang ji ka cipaduk ko tum dok pe hada halo tum man ke alang di lang pon no dak lo ba dai silo lapen jalang li iya man dapen ki 26 constituency long ahem puro lang li ke kelang panang ji tek bang lo kelang pachimelai nang ji bang tang de lai not pahinia phan piwong li putang te non akar biar tum kosong se rai ko ningkan ho ahut ningkan ho non alang li kan hini bak par tang non ningkan thamang bong ka lahai bu ya khai do man si lahai crore tang ka anikan nang da pile thoni putang te itum akar bitum kosong se rai ko laban itu arjuna kok. Ati people lo, ningkali si along si 7 kursus ya tangka, bakai makin jadi putang. Laso tangka mata dalam kar bika mayong si, ningkali si long pen, bang harus si dok pakai di department long dong si, kere ngabar saya long dun di putang te ningkat polo te bang kan ya kar biji turun ji aja polo dah. Lalu si long. Lape kar bika man pe poli people, dah le tum tek long bang lalu je penangan. Nanti kalau ida ko nang kum ethnicity cultural dolo dan people na lang li pinangan ato na rap kum han chi people lo ko mosian chi people lo chi people na sitami 26 constituency amunit kum han people bate kilong dun ji aja ko avidelo malat bala bang so sai supply kam chuklem dun ji ora avidelo ba ka preka lalu isbang la pen kiri tum iam hana ko people nang rat alam bang kela pulo je alang li metang si writing paper kipi je joint secretary of amena mention tantan je MK traders RK traders atumpan je di department along kam ponang ji wala masida to kan liputan de lang lisi lahai bu ila khai dom han je kapacing thol ji pan hu ori pidon lo lasi la bang kini ko ning duk binong pini nala ko mana ha mo de lo je alang li tala so video ji thek long ba de matha bon tha ba non kan thom pi ko du la lang ko de ni thom Raso ang bong nang likar dito mat sinhon ra kar dito mat nang di department of kapag chuklen ponong kapag sila ito chuklen department at heke nang litum asonson non EN kido hujong si kar bi atum hat paching tur pon pili putang ki itong kar bitum non nikan hokan non nikan kem nikan ko pidala pusi ching tur ng kitet do pong pang sa muna kasi padupon ke imitang kar bi atum aan wan ke hoday ng blog bangi bang kasi labang kini itu masa kota cikgu itu titik lalu. Kasi lapuson labang puluhan ke rakar biara tum sinami mata pon persiksi inside pon ako. Lapan ke Carbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliramo ha ke hai pasita mini tum sinami pon loje lapuson labang puluhan ke aku ben pisun tuk nang jipusi. Lapan pisun pon bek nang jipusi ni tum sinami pon lo lalu. Okay.